Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? 2024 December ni 11 tlawngkai ni thum zing kan rak thleng mai sisi maw? Tlangsam an par in Christmas rim an nam hmerhmo thlang. Tuizing cu hrongriam le hnatlai tham in thuthang run than ka zuam ding. Thuthang tharhlam, thuthang belcawng samkhawm, science le serthiamnak lam thuthang, nikhua thuthang, zuk thuthang le irhsit cahram ti pawl ka run lo hlawm hai ding. A nelam an ngainuam sinsin ding ho khaw. Maungtaw ah ralkaihmi Brigadier General Tureng Thun le ralbawi pawl telin ralthuam tamzet an ngah, ralkap 450 an thi. Hakha kiang ih Kiamtlang kem SAC in an la sal. Nauchu peng kah awknak ah SAC ralkap 15 an thi, ralkaih 19 le ralthuam tamzet an ngah thei. Nauchu peng Samase khua SAC pukpi a tla ih mipi pathum hriam an ngah. Nipiraw Ṭatkung ah kum 16 mi nauhak ralkap dingah an kai ih tingruk in an tlen awkter. Aunglan khalah ralkap ding hrang mi kaih an nei tam timi thuthang pawl le thuthang belcawng samkhawm a simi Bamaw ah SAC vanzam le pukpi ruangah sunzan in khuapi a kang rero. Ṭamui Municipal Office ah bom a puak. Yitashi peng ih hmunram fang SAC ralkap bom puah an tong ih mi pathum an thi. Yatsauh peng Chauhgu ih ni 10 sung kah awknak ah SAC ralkap 50 tlun an thi timi pawl le science le serthiamnak thuthang a simi Starlink internet phone ihsin direct dirh a theih cing ding. Zuk thuthang, kum 104 Chin nu mual a liam. Nikhua thuthang, tuini le thaisun ah Myanmar ram hmun hrekkhat ruah a sur thei. Cun a netabik ah irhsit cahram fingkhat kan run ther ding. Thuthang than kan rak thok ding. Maungtaw ah ralkaihmi Brigadier General Tureng Thun le ralbawi pawl telin ralthuam tamzet an ngah, ralkap 450 an thi. Rakhine ram Maungtaw ih a hmatsenga Sitsinyi Kuakke hmuh headquarters ih Brigadier General Tureng Thun telin ralbawi tumtham pawl, an kut hnuai ralbawi dang pawl le an lamṭang Muslim ralhrang RSO, ARSA, ARA member pawl cu nungdam in an kaih ngah hleiah ralthuam ziangmawzat an lonsak ngah thei, tiah AA cun zungpom thusuah an tuah zo. Rakhine ram Maungtaw khuapi kiltu Nakakha 5 hmunpi tlu lo ding ih ni ziangmawzat rak kham ngerngautu Sakakha 15 ih an pu bik General Tureng Thun cu AA in an hual vivo ih nungdam in an kai ngah zo. Brigadier General Tureng Thun le a kut hnuai ralbawi pawl hin an tlunlam thu hmu in Maungtaw hmunpi an caan ding hnak cun, tiah Muslim ralhrang a simi RSO, ARSA, ARA pawl sawm in ralthuam an hman ih training an pe. Rakhine le Muslim karlak ah miphun hngirhngo awknak thu fah in AA do dingah an kaihruai, tiah thei a si. Military Operation Command, MOC, Headquarter Sakakha 15 ih Brigadier General Tureng Thun le a kut hnuai Captain Wilin Aung telin ralbawi le ralkap tamzet le RSO, ARSA, ARA sungtel pawl cu kan rak than zo vek khan Nat tivapi tluan ih an hual vivo hnuah nungdam in an kaih ngahmi a si. AA cun Maungtaw ih kem tang netabik a simi number 5 ramri kiltu Nakakha 5 cu December ni 8 zinglam nazi 9 le a khua ihsin a bu in an va luak fel thei ih Maungtaw hmunram zaten an kut hnuai ih an ret thei zo thu le cuih hmun ihsi nungdam ih tlansuak hrekkhat kai bet dingin Nakakha 5 hi Maungtaw khuapi Myuhtaci veng ih um a si ih ralkap 700 ṭha umnak hmunpi a si. Hi hmun an laknak ah SAC ralkap pawl ih an rak kammi M14 bom 1000 tlun an thianfai ih cumi an thianfainak lamah AA ralkap hrekkhat cun an nunnak le an taksa peng an hlan, tiah an tarlang fawn. Maungdaw ih SAC ralkap aikawtawp ṭan ih ṭan an khawhnak hmun hi Nakakha 5 hmunpi hi a liamcia thla hnih ihsin AA in an rak kulh thok zo ih ni 55 sung rori an nuai a si. Maungtaw kah awknak vialvial ah hin SAC ralkap 450 hnak ih mal lo an thi. Ralthuam ṭhahnem zet le raldonak thilri ziangmawzat hi hmunah an lonsak thei, tiah thei a si. A lohtin bu OTC 22 tlawngsuak Brigadier General Tureng Thun hi Mandalay khuapi duhphornak tuah lai ih mipi tamzet thahnak ih hohatu Nandwin Sitcawi ih an timi SAC midawpnak hmunpi ih nunau tamzet pawngsual ih soisaknak Ramkhel thu ih cangvaitu pawl nunrawng zet ih soisak le thahnak ih thupetu ralbawi pisir pakhat a si. Anih hi tlunlam ih thu an pek hnuhnu cun pakhat hrelh lo ih thlun in a tuahsuaktu fascist nunkha pawl ih mizia kengtu diktak a si. 2018 ihsin 2020 tiang Shan ram nisuahlam Maingkhat ah military strategist dinhmun in a rak to ih, 2021 ralkap ih thuneihnak an run lak ihsin Mandalay ih Alepainai Sitthana chauh hotu lu bik Commander in Chief of Defence Services ah an ret. 2022 October ihsin Rakhine ram Buthidaung Sakakha Sengai hotu lu bik dingah an kuatmi a si. Sualmawh nei lo mipi hrem le thah, pawngsualnak ti pawl ih thu rak pe ringringtu Brigadier General Thurein Htun hi a kut hnawmmi par ih thisen kop hmuahhmuah kuansal thluh dingin dan vek ih a thu ṭhensak si hram seh ti beiseitu an tam zet tiah thei a si. Hakha khuapi kiang ih Kiamtlang SAC in an la sal. Chinland Council ralkap ih an rak lak ciami Hakha khuapi kiang ih Kiamtlang kem cu SAC ralkap thazaang tam zetin an ra sim ih Chinland Council ralkap in an dung sipsan ruangah SAC in an la sal thei tiah thei a si. Chinland Council lam in Kiamtlang kem an rak lak lai ah Hakha Phunsang tlawng ih non CDM zirhtu pawl in an hrang ih a him lo thu Chin State Chief Minister hnenah an rak sim. CDF Hakha ih ṭuanvo neitu pakhat cun Hakha Phunsang tlawng ih non CDM zirhtu pawl in CM hnen ih zual an kawh hnu in Chief Minister in Deputy Commander cu Kiamtlang la sal dingin a fial ih ralkap thazaang 200 hrawng pok in an ra sim a si. Vanzam le pukpi thaw khal in in kap December ni 28 ni ah khan SAC ralkap pawl in Kiamtlang kem cu an la sal, tiah a rel. Tuiṭum Kiamtlang kem SAC an ra cuh sal ih an kah awknak ah hin Chinland Council sungtel ralkap pathum in nunnak an liam phah, tiah thei a si. Kiamtlang kem hi October ni 28 ni ah khan CC ralkap in an rak la ih, hi kem lak kah awknak ah hin SAC ralkap mi 10 an rak thi ih, hriamhrei pakua an lonsak ngah thei hlei ah ralkaihmi pali an rak nei dah. A thaisun October ni 29 ni ah SAC ralkap in an ra nor sal ih, ni hnih sung an rak kah awknak ah SAC ralkap 23 an thi, tiah CC lam cun thu an than. Kiamtlang kem hi Chinland Council ralkap le SAC ralkap in a thleithlak in an lak sawng awk vuatvo rero ih thla hnih sung lai an kap aw a si. Hakha Thantlang karlak ih SAC umnak hmun pawl cu tunai hrawng ihsin Chinland Council lam in an nor ih an thianfai thluh, tiah thu an rak suah. Naungchu peng kah awknak ah SAC ralkap 15 an thi, ralkaih 19 le ralthuam tam zet an ngah. Shan ram saklam Naungchu peng Ṭaungkham kem kiang ih Chauhgu Chauhsung karlak le Ṭaungkham pukpi battalion ah kah awknak a sosang ih SAC ralkap 15 thi in ralkaih 19 an neih thu TNLA Information Department cun an than. December ni 9 ni ah khan Naungchu peng Ṭaungkham kem kiang ih Chauhgu Chauhsung karlak le Ṭaungkham pukpi battalion hmun pawl ah TNLA, DPLA ṭangrual le SAC karlak ah kah awknak a sosang zet ih SAC ralkap ruak 15 an sar ih meithal zun 28 le ralthuam dang tamtham zet an lon ngah tlunah ralkaihmi 17 an neih thu thei a si. December ni 8 ni khalah Naungchu khuapi ih Battalion 902, 406 le Kangaw khua ti pawl ah TNLA le SAC ralkap karlak ah kah awknak a rak suak thotho. Hiti kah awknak a sosan salnak hi SAC lam in ralkap thazaang run silh khat ding ih operation an run nei ruangah a si, tiah TNLA information ṭuanvo neitu in a rel. Naungchu peng Samahse khua ah SAC pukpi a tla ih mipi pathum hriam an ngah. Shan ram saklam Naungchu peng Samahse khua ah SAC lam ih kahmi pukpi tla in mipi pathum hriam an ngah thu thei a si. December ni 9 ni sun dir nazi 12 le khuai ah khan Tayat kung thlanglam ih um SAC ralkap in Samahse run bat in pukpi an kap ih Samahse khua ih Cini cetzung ah pukpi mu khat, cetzung kawm ah mu hnih an tla ih cetzung ih hnaṭuan mipa pahnih le nunau pathum hriam an ngah a si. Mipa pahnih te hi an lu ah hriam an ngah ih nunau hi a cawn ah a ngah. Milai a ngah hlei ah mawṭaw pahnih le inn hrekkhat khal an siat a si. SAC lam hin kah awknak um lonak hmun ih mipi pawl remdaite khuasa thei lo dingah tumhrim le thinlung nei takin pukpi le vanzam thawn an kap rero ih mipi pawl ralring thiam hram kei uh, tiah TNLA cun ralrinnak an pe. Nawnchu khuapi ah hin November thla sung ih SAC vanzam le pukpi ih an kahnak ruangah mipi 17 rori an thi zo ih mi 26 in hriamhma an ngah hlei ah inn le lo tamzet an siat a si. Nipiro Ṭatkung ah kum 16 mi nauhak ralkap dingah an kai ih tingruk in an tlen awkter. Aunglan khalah mi kaih an nei tam. Nipiro Ṭatkung ah kum kim lo nauhak kum 16 mi cu ralkap dingah khualal in a kai ih sumpai tingruk in a tlen awkter tiah nauhak ih sungkua pawl in an rel. December ni 8 ni sim lamah khan Nipiro Ṭatkung peng Taya ih khualal Maung Tin Thui timi cun Sintise khuakiang thlamte ih um ngakai ih pumcawm pa Aung Nai Mu ih fapa kum 16 mi Suakthuante cu hranhram ih ralkap thar lak dingah a kai ih nauhak ih sungkua pawl in kum kim lo a sinak ca pawl kengin an va suah sal tikah sumpai tingruk in a rak tlenter tiah thei a si. Taya ih khualal Tin Maung Thui hin inn 350 ummi Taya ih khuasung ah hin ralkap luh phatnak tiin inn khat ah 20,000 thlatin a dil hai ih rambuai a rak sor ṭangkai zet a si. Magway ramṭhen Aunglan peng sung ih ralkap le palik pawl khal in gate tuah le khualak fangin mino pawl an kai rero tiah thei a si. Zan ah ralkap le palik bur thum bur li ih ṭhen aw in khuasung zinpi an vel. Thilri phur mawtaw pawl hnenin sumpai an dil. Zing ahcun private mawtaw te thawn khuasung vel in mino an hawl. Zan ah hin khuapi luh le suahnak gate ihsin khualtlawng veivak an rak kai ih ralkap dingah an lak caan khal a tam. Khualtlawng bus pakhat ihsin mino panga siar hrawng cu an kai deuh ringring. Sumpai an dil, a pe thei cu an thlah sal ih a pe thei lo pawl cu ralkap ah an thun. Aunglan ahcun palik le ralkap hrualhrawt aw in sumpai cu tidai ruh in an rut rero men, tiah khuasung ih sumtuahnak hna ṭuantu pakhat in a rel. Tui caan ahcun a ṭhing a si cuang lomi thuthang belcawng samkhawm kan run than ding. Bamaw khuapi ah SAC vanzam le pukpi ruangah sunzan in khuapi a kang hluahhlo. Kachin ram Bamaw khuapi lak donak ah SAC ralkap lam in pukpi le vanzam cat loin an hawi ruangah sunzan pehcih in khuapi a kang rero, tiah tualsung mipi le KIA thuthang hram hnen ihsin thei a si. December ni 4 zing zinglam nazi 5 ihsi an rak thokmi Bamaw le Siman khuapi lak operation ah hin palik camp, Komkhawm General Admin Office, Limaing camp, Minhlah camp, Khalaya 49 Battalion, Sakakha 21 ti pawl ah kahdo awknak a sosang lai ih SAC lam an calcauh deuh ruangah pukpi le vanzam in catlawn an run kah bawm ih khuasung cu tu ah hin a kang hluahhlo rero a si. Bamaw khuapi vek thotho in Siman peng khalah kah awknak a rak sosang rero lai thotho ih hi khuapi pahnih ih SAC ralkap bawmtu an run thlah dingmi pawl rak khamcat dingah dothlengtu lam in nasa zetin ṭan an khawh rero tiah thei a si. Ṭamui Municipal Office ah bom a puak. Yangon ramṭhen Ṭamui peng ih Municipal Office ah December ni 10 zing zinglam nazi 6 le minit 55 ah bom a puak ih nan CDM hrekkhat a tuahmawh tiah thei a si. Yangon khualipi sung Ṭamui veng traffic point kiang ih pengpi municipal zung ah a puak ih khuasung ralruk cangvaitu pawl ih kutthlak a si an zum. Tualsungmi pawl cun Ṭamui traffic point kiang ih municipal zung ah bom a puak. A awn cu a ring lawlaw. Tu hi SAC mawtaw le ambulance an ra, tiah thil thlen pek ah an rel. Hi bom puahnak ruangah Ṭamui veng sung hmun hrekkhat ah SAC ralkap le palik in mi an cek nasa ih venglal hnen khalah mikhual cazin zohfel sal dingah thu an pe, tiah thei a si. Yitachi peng ih SAC ralkap hmunram fang pawl bom puah an tong ih mi pathum an thi. Bago ramṭhen Yitachi peng sung ih hmunram fang ih veivak SAC ralkap rual cu mipi ralkap Tawen Hletsi Operation in kutdir bom in an rak thum ih SAC ralkap pathum an thih thu an than. SAC ralkap 12 rual cu Cuntaw kung ihsin Hnawpin khualam panin hmunram hal in December ni 9 zing zingpit ah khan an ra feh ih an tlun lamah Tawen Hletsi Operation in kutdir bom in an rak puah a si. Hi bom an puah caan hi zinglam nazi 7 le minit 29 cekci a si. SAC ralkap pathum cu a hmun ah an thi cih, pahnih in hriamhma an ngah. Hriamhma ngahtu pawl cu Cuntaw kung khualam panin mawtaw in an phur tiah thei a si. Hi ṭum Tawen Hletsi Operation hi Yebo Taman cia ih hohami RTC ih hmalaknak a si ih dothlengtu mipi ralkap lam cu tuahmawhmi um lo tein an seng hoi aw thluh thei tiah thei a si. Yesauh peng Cauhgu ih ni 10 sung kah awknak ah SAC ralkap 50 tlun an thi. Thuthang tlun lam ih kan rak thanmi Shan ram Nawngchu peng sung ih kahdo awknak a sosannak hmun thotho Yesauh peng Cauhgu ih ni 10 sung kah awknak ah SAC ralkap 50 thi in mipi ralkap lam in ralthuam tamzet an lon ngah thu Danu Pitu Luat Myo Yi Tamaro, DPLA ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 30 ihsin December ni 9 tiang ni 10 sung an kah awknak ah hin SAC ralkap lam cun operation kawlam dangdang ih ṭhen aw in kakip in an run nor ih hi thuthang kan than rero lai tiang khalah hin kah awknak a dai hrih lo. Danu Pitu Luat Myo Yi Tamaro, DPLA cun mipi pawl thinsau te rak seh ruh aw hram dingah le ralring zet ih um cio dingah ngennak an nei. Tuicaan ahcun science le serthiamnak lam thuthang tharhlam kan run than ding. Starlink internet phone ihsin direct dirh a theih cing ding. Leitlun milian bik Elon Musk ih company pakhat a simi Starlink ih tuahmi Starlink Dish timi thilri hmangin phone tower um lonak le signal ngah lonak hmun pawl ah vanpar satellite ihsin internet access hman a si rero zo. Myanmar ram ih SAC acozah cun a pom lo nain tu khalah Thailand ihsi a thup a thli te ih la lut in dothlengtu pawl le tower um lonak, hman a theih lonak hmun pawl ih mi hrekkhat cun Starlink Dish hi an hmang rero zo. Hi Starlink Dish hi a ṭhat tlukin a man khal a khung thihrual ih tufangah Myanmar ciat in ting 400 hrawng a man. Wi-Fi router vek a si ih veivahnak ih ken vivo a theih lo. Tu ihsi rei lo te ah phone ihsin direct in satellite internet a kai thei ding tiah Elon Musk in social media ah a phuang lala zo. A thawk ahcun internet speed hi 10 Mbps speed hrawng a si ding ih neta ah a cak vivo lai ding tiah a rel. December ni 4 ni ah khan California ih Vandenberg Space Force Base ihsin direct to cell timi phone ih direct internet run pe thei satellite 13 le Starlink satellite 20 cu van ah an thlah. Curuangah ram pilril kerkawm ihsi khalin phone thawn internet a hman theih thlang ding tinak a si. Starlink company hin vansang ah hin satellite 7000 ṭha an rak thlah zo ih leilungpi hel in an hna an ṭuan rero hai. Russia ram le NASA ih satellite pakhat te lei ding ih va feh in sumpai a neih daih lo ruang ih beidong ih tlungkir dahtu Elon Musk cun tuini ahcun leitlun helnak van boruak zinpi ah pial aw sup so in satellite za tam a thlah thei tlunah van dumkulh lam zirfiangnak hrang spaceship a kap suak rero ih milai thluak le computer thluak pehzomter thei ding tiang amai Neuralink company in an zuammi cu tuah hin an hlawhtling thawk rero zo a si. Zuk thuthang pakhat ten kan run than ding. Kum 104 Chin nu mual a liam. Chin ram Falam peng Simdihai khuami Pi No Hlem kum 104 mi cun tini sun October ni 9 ni ah khan mual in liamsan a si. Tulai san leitlun boruak sia lakah kum 104 dam thei hi mi tam an um nawn lem lo. A hleice in Chin mi lakah kan tam lo zet. Biaksumpi asilole Siahcungnung nu ti theih hlawh zetmi Pi No Hlem hi tuahmawh awknak le natsiava dang nei lo ten tar thih niak no ih thi a si. Kum upa pa ten bahnah thlam ih thlam an rak ti ṭheu bangin tarkhuk khasuang te damsung nun an siar hnu ih in liamsan hi anmai hrangah cun hawihnen pawl thei lo ih kum tam an um hi a harsa deuh tla si men ding nain an tu le fa hrangah a rak sunglawi ngaingai. A hrimhrim ah accident le natsia ngelcel zet nei lo te kum 100 luan dam khuasuah hi Pathian kilven thluasuahnak sunglawi tuk a si. Simdihai khuasuak hlasak thiam nu Ṭha Hlei Vang in a Facebook status ah hitin a ngan: Kan khua Simdihai ah kum 104 in rak dampitu Pu Siahcungnung ih nu cun tuini December ni 9, 2024 ah mual in liamsan. Pathian in kum 104 a damter ih mak ka ti. Ti le rawl ṭha le thianfainak khal a rak si cuang lem lo. Tarnat ten a thi, a va thluasuah thlak em em ve aw, tiah a tar. Tuicaan ahcun nikhua thuthang kan run than peh ding. Tuini le thaisun ah hin Myanmar ram ramkulh le ramṭhen hrekkhat ah hmun bawhkat in ruah mal lai a sur thei, tiah Myanmar nikhuatahnak zung cun December ni 9 ni ah an than. India tifinriat nisuahlam ihsi ra pok thlisa hnget lo umnak hmun cu tuihnu nazi malte hrawngah a tha a cak sinsin ding ih Bengal tikel ih nitlaknak lam kau ih um Sri Lanka tipikap tluan le India ram ih Tamil Nadu tipikap tluan a run hrawh ding ih cumi huvang ah Myanmar ram hmun hrekkhat ah ruah mal lai in run sum men thei. Ruah sur theinak ramkulh le ramṭhen an relmi lakah Chin ram cu a tel cia lo nain Sagaing ramṭhen tlun lam cu a tel. Nikhua thu kan than tikah kanmah ih ngaihdan a si lo ih nikhua lam mithiam pawl ih satellite ih zohmi le data dangdang lakhawm ih an tarmi kan than sawng a si tikah a sual le a palh thleng sal lo a rak um pang khal a si le Chin Info ih idea a si lo ti kha in rak theihsak hram dingah ka duh. Cun tifinriat ti ṭongfang ka run hmang vet tak ih hnak deuh deuh kan um pangah tifinriat ti ka hmanmi hi ocean ka ti ai a si ih tipi thuanthum ti ka hman a si le sea ti ai a si ding. Irhsit cahram fingkhat tein a net ka run khar ding. Myanmar ram hmun tampi ah SAC hmun pawimawh tam zetzet, battalion le camp an hmun khuarnak zaten an laksak ih ralbawi, an kut hnuai ralbawi tum pawl, Brigadier General Turein Thun tivek telin SAC ralkap tampi a sukso ah ka nunnak ka hum thei pangah ti an tlan hnuap hno rero le thantar varte thlir dek do ih hmaihngal lo zet ih an hreihriam an thlak rero lai ah Naypyidaw lam ve thung ahcun a voi nganak rampi huap lehnak puaipi an rak hmang dut do ih congcen in an hotu lu bik Bogyoke Muji Min Aung Hlaing ho in December ni 9 ni ihsin ni 20 tiang hi hlunghlai fahran in bual ni an rak cen tum tiah thei a si. Ramkhel thu hnihsuak capoh pakhat an relmi ka vun mang. Minister pakhat hin hrilawk lai ih a bial pakhat a va fang ih, kha hrilawk lai ah khan campaign ah kan nun a nuam ding, kan nun a nuam ding, sorkar kan tuah thei len a ti ih, kan nun a va nuam lo em an ti. Eh, nan nun nuam ding ka ti dah ual lo. Kan nun nuam ding ka ti, kanmah cu kan nun nuam tho si lawm a ti vek cekci si. Naypyidaw lamah nuam nung ih cuti an duhduh ih an rak talpawlawk lai ah an lal tokham humsaktu ding ih an mol theimi an kutke, ralbawi, ralkap dang, palik, Pyusawṭhi, an mol theimi pawlkom tete le hrinhnam tete pawl cu phur zetin nunnak a rak hlan rero cu si phot ih, dothlengnak tuahtu mipi ralkap paralṭha pawl cun nun an hlan tikah thupom felfai zet nei cia ih thisen thawi an rak tiamkam awkmi ram le miphun hrangah ka nun ka hlan a si an ti. Hruaitu bulpak pakhat khat ih tokham sawhhngetnak men ah an hlan a si lo ti an fiang nain, tu ih Rakhine ram telin hmun tin ih nunnak hlan rerotu SAC ralkap le an kut hnuai an khukhri hrihruai dangdang pawl hin a ziang hrang bik ah saw ka nun ka hlan ti hi ruat hai sehla, inn lam ih an tantami mangbang aan hai le thuthang rak bih dek do ih tawsup ih rak um an nufa pawl tal khi ruat in an lungfim thlang sehla cu a mawi nain, a cuvek le cuvek ka ruah ruangah si ding hiti ka hrihram ṭengṭeng ih hmuh thaw lo le rawl ei ka thaw lo phengpheng in ka rak ruat ve ih, bangthlang keng khaw mahte hman ka raltlan le riva thawn. Santhar mino pawl cun nan thei ban tuk lo men ding nain, rual u deuh Cinri cun kan luaksuak zetmi thil pakhat cu rampi thuthang ca Myanmar Alin Cimung tivek vun zoh le ralbawi pawl cumi phuan puai an tuah, cumi onnak puai an tuah timi hmuh hman luaksuak cianak ih lak lai. Bogyoke Muji Tan Sui ne Zani Daw Ciang Ciang. Cutei nupa, khatei nupa si lo le an nupi pawl tiangin rampi thuthang ca ih viral ṭin vek an tai pawr eng eng ih an lang ringring kha an in um tuk. Cuvekin tuiṭum khalah hin Bogyoke Muji Min Aung Hlaing nupi in a voi nganak rampum huap le awknak puaipi hi a onnak hrang tiah thingfa a phun lai kha kan rak hmu cio ding. Eish, ka tense tuk ka lo ti ṭheu kha. Anmai tum dan ahcun tuiṭum hi ramkulh le ramṭhen kim tein lektu mi 12,000 rori hlunghlai maksak ih tuah kan tum nain Rakhine, Kachin, Sagaing, Mandalay, Karenni, Sianmioh tivek pawl ah ralhrang pawl an rak thawh ruangah kan do a ṭul tuk ih an ti maw si kha. Operation nei rero lai an si, curuangah duh vekin mi kan tam thei lo tiah an than ih. Aw si, an nehnak tla an co ken vun sum ken rak hmuak aw khawm le kei cu Tuiṭum ih an capoh hnihsuah sai ih hnihsuak um zet cu tlan tlan hnih a um ih, nipi rawh ah tlan zuam awknak a um ih, cubangtukin ramkulh le ramṭhen dangdang khalah an kut hnuai pawl an rak tlan hnawp hno ve ih, tlan hi cu an til then zawng tak a rak si zik hi mawle. Greek thuanthu roling sungih Trojan ralpi an rak ti ṭheumi Troy khuapi la ding ih phunhnam pali siangpahrang kom aw ih an va sim ṭum ah an hauhruang an nor thei hrih lo ruangah khualeng ihsin an kulh bet ih an erh car. Zan ah siangpahrang pali pawl cu wine in in an nuam ih an ral do dan ding le an politics hmakhua thlir pawl an rel rero. Culai ah an pangte ah pacang ṭha Achilles le Agamemnon te rualva an rak titi ve. Pacang ṭha Achilles cu kan thei cio ding. A taksa hi ziangvek hreihriam hmanin a hlen lo, a pem thei lo si. A kedil hmunkhat vialte ti lo cu. Zawlnei pawl ih sim vekin a nu in ti thianghlim ah a taksa cu hriamhrei kham ding ih a hnim lai ah khan a kut ih a humnak zawn a kedil cu a rak ciar ngah lo timi kha si. Hitei rualva an biaksawn awknak ṭongkam tawite hi Homer ih nganmi Iliad and Odyssey thuanthu pumpi ih tuini tiang rel hlawh le hminsin tlak zet ṭongkam a si. War is young men dying and old men talking. You know this. Ignore the politics. Achilles cu thi thei lo, raldo thiam hminthang pacang ṭha a si ruangah midang siangpahrang pawl hin an beisei zet ih a parah beiseinak an ṭhum lai ah a do duh lo. Ziangahtile Troy khua kan va do sile ka ngaisan zetmi hero Hector ka va thah ṭul ding, Hector thattu si hi ka duh lo, a ti, a do paih lo. An thuhram le mak lo tuk cu siangpahrang nupi cu awk ti vek hrawng a si. Khavek thu te nau men ih kei ka rak buainak ding um lo, ti si. A do duh lo tikah cun neh ngaihnak um lo. Curuangah do duh dingin an forh rero ih thuphunphun an bawl rero ih cutin khualeng hauhruang lengah an khuasa. A rualpa Agamemnon cun khi zoh hmen, siangpahrang pawl titi khi an tlok rero ding. Cule mino kan thi rero ding, cu si mai raldo cu a ti. War is young men dying, old men talking. You know this? Ignore the politics. Raldo timi cu maw, mino pawl an thi rero ih, hi patar pawl an tlok rero ih, thei ti. Curuangah ramkhel thu cu hngilh men aw. Hi irhsit ṭongkam te hi zo si maw ih tohkham humhim saknak ding hrangah nunnak rak hlan rerotu, tui a thi rerotu, a tlansia rerotu, an kaih ih mithmai nau le hunau tak ih duai rerotu ralkap pawl hin rak thei hai sehla ka va ti em. War is young men dying and old men talking. You know this. Ignore the politics. Tuizing kan thuthan cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha uh law.